zour la, o nivo di minister mem, nou tann boukou bann koze lor 5G, ena dir li bon, ena dir li pa bon, ena dir li enn teknolozi ki lefitir, ena dir ki li ena bann problem de sante. Donk nou pa kone. Alor, nou finn koumans le deba, nou finn koz inpe, ena bann konsiltan ki pe vini, pe koz inpe lor lateknolozi 5G, ek nou pe esey konpran inpe ki lavantaz, ki bann dezavantaz ena. Alor, se inpe, nou pe koumans le topik, parski evantielman, dan lemond de demin, la nouvel teknolozi 5G, li pou vinn enn realite. Donk, se pou sa ki nou koumans le deba de mintnan. Evantielman, kouma mo dir ou, se enn teknolozi de demin. Alor, a enn pwin, lateknolozi 5G, li pou vinn enn realite dan Moris. Parey kouma bann boukou pei dan lemond, nou finn trouve ki Kore di Sid, li enn de bann premie pei ki finn etablir 5G partou, dan Lasinn, Lamerik, Langleter. La nou trouv bann pei Golf, UAE, Saudi, finn fini koumanse, bann pei eropeen, Lespagn, Lalmagn, finn fini koumans ena 5G, Lostrali. Alor, nou pe trouv ki lateknolozi 5G, li pe pran inpe so lanpler partou. O nivo Lafrik, Madagaskar, finn fini koumans ena 5G. Alor, mo panse ki lateknolozi 5G, li pou evantielman vinn enn realite dan Moris, dan lefitir.